Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la. Premie Minis demann bann Morisien fer enn aktivite fizik pou res an bonn sante. Pravind Jugnauth finn fer enn traze 8 kilomet zordi depi Le Bouchon dan kad Lazourne Mondial Lamars. Prezidan Larepiblik de so kote ti dan Ebene. Dan Saint-Mars zordi, Al Sheba finn gagn maiden pou deziem lane aswiv, alor ki Raiju Rawan ranport sa lekours la pou trwaziem fwa, enn zourne ki'nn pas an direk lor televizion. Amnesty Scheme, DBM, 600 aplikasion aprouve pou enn som 47 milion roupi. Deor dan Langleter, kriz karbiran pe agrave ek pe bizin deplway bann militer dan sides pei. Mersi ou pe swiv nou zournal. Dan kad Lazourne Mondial Lamars, aktivite prinsipal zordi ti lorganizasion plizier aktivite dan Moris ek Rodrig. Zordi gramatin, Premie Minis ti dan Le Bouchon, kot li finn fer enn traze 8 kilomet apre li finn al rann vizit bann abitan dan vilaz. Pravind Jugnauth finn demann popilasion pratik enn aktivite fizik ek li rapel ki gouvernman finn adopte enn politik sansibilizasion lor sa size la. Boukou Morisien gagn diabet, maladi kardiovaskiler ek obezite, pourtan zis 30% lapopilasion fer enn aktivite fizik regilierman, dapre Premie Minis. Sa aktivite la, se enn inisiativ Minister Spor, Minister Ledikasion ek Mauritius Research Council. Sylvana Paris-Mamen. Ça va ? Ouais, ouais, ça va ? Ça va ? Bravo, Pravin, bravo. Vilaz Carole Acacia ek Camp Carole dan sides pei ti akeyir zordi gramatin Premie Minis. Pravind Jugnauth ti al sir plas pou partisip a Lazourne Mondial Lamars. Li finn zwenn bann abitan ki ti pe atann li lor sime. Li finn koz avek zot, pran foto avan koumans itinerer sa lazourne la, Le Bouchon, La Cambuse. L'honorable Stéphane Toussaint, l'honorable Bobby Hurreeram, l'honorable Fazil Doolub. Mo fer enn tipe lexersis e mo fer enn ti plantasion dan karo, mo fer enn ti mouvman dan gramatin, dan tanto, pou gard lekor bien. Li bizin fier pou enn ti landrwa kouma nou, ki ena enn Premie Minis pe vinn dan nou landrwa. Be alor, nou devwar, nou, kouma enn sitwayin morisien, pou nou mars ar li. On fait partie d'un walking club, donc on fait beaucoup d'activités, la marche, on profite de cette belle plage de Le Bouchon pour marcher, c'est bénéfique pour la santé. Nou pou al marse, nou isi. Dan lafami, zot tou kontan fer lexersis? Wi, wi, zot tou fer lexersis. Ena foutbol, galope, dan tou zafer. Plizier kilomet ek enn defi, sertin inn mars aktivman, lezot inn mars stil randone, tipti, gran, misie, madam, zot tou inn marse a zot ritm, me finn atenn mem obzektif, konplet sirkwi 8 kilomet. Bann partisipan inn koumans marse ver 9er, parkour la inn amenn zot ziska La Cambuse, enn bann laplaz pli izole ek prezerve dan Moris. Apre enn kourt poz, bann marser inn pran sime retour. Premie Minis dir li swete ki atraver sa linisiativ la, bann Morisien ankouraze pou fer enn aktivite fizik, enn labitid esansiel a lasante ek kalite lavi. Accompagné donc du Premier ministre, donc l'honorable Pravind Jugnauth. A Moris, mo bizin dir nou konstate malerezman ki nou ena zis apepre 30% de lapopilasion ki pratik enn aktivite fizik ou enn spor regilierman. E nou konstate osi ki ena malerezman boukou de personn ki soufer de bann maladi, ena boukou de diabetik, bann dimoun ki soufer de maladi kardiovaskiler, ena pa mal de personn ki an sirpwa, zot obez. E evidaman, nou, le gouvernman, nou'nn adopte enn politik pou nou kapav konsiantiz lapopilasion pou regilierman fer enn aktivite fizik ou lespor. E mo bien kontan donk ki zordi, malgre momem mo responsabilite, e mo kalandriye ki bien ranpli, me mo touzour trouv letan pou fer enn spor e pou fer inpe lexersis. E mo'nn profit lokazion, zisteman, pou vinn la, pou enn lexanp, pou ki tou dimoun, mo espere, lapopilasion, zot bizin trouv letan, zot bizin omwin regilierman fer enn aktivite ki zot kapav fer. E mo krwar lamars, se kiksoz de pli fasil e ki pa kout nanye, ofet. Alor, mo swete ki sa vinn dan nou kiltir e ki nou pou trouve le rezilta, se ki pou nou prop bienet, pou nou lasante mem, e pou lepei, pou nou lekonomi osi, nou pou trouv ki manier sa pou kontribie pozitivman. Fode pa zis Zourne Internasional de la Mars, nou marse zis zordi. Nou bizin marse regilierman. Li bizin sak semenn, nou bizin trouv enn ti letan pou nou swa fer lamars oubien enn spor ki nou kontan fer, hein, oubien si ena sertin bann lezot spor ki nou anvi al dekouver, ena, a Moris, ena komie plas ki bien zoli, ki an tout sekirite, nou kapav, donk, swa fer bann jogging, lamars, donk, vwala. Enn aktivite sinp, gratis ek san danze, me bizin fer premie pa. Marse le 3 oktob e par laswit pli souvan ki kapav, se lapel sef gouvernman. Apre traze ale-retour Le Bouchon, La Cambuse, Premie Minis inn fer enn vizit apie depi laplaz Le Bouchon ziska vilaz Deplas. Bonjour. Enn traze 4 kilomet kot finn ena bann are regilie toutolong sa larout la, kot Pravind Jugnauth finn zwenn ek koz avek bann abitan. Depi Karo Lakasia ziska Deplas, an pasan par Kan Karol, Le Bouchon ek La Cambuse, konter totaliz 12 kilomet pou sa parkour apie la ki finn ponktie par bann rankont salerez. Depi le 1er oktob, li posib pou al fer piknik lor laplaz. Bann Morisien kapav al retrouv zot par group 30 dimoun. Zordi, nou lekip finn al flik an flak. Ajagan Rangan, Selvina Shadia Sangili. Zordi dimans, ena boukou Morisien ki'nn al laplaz pou piknike. Me la, ant fami, nou tou, nou'nn vini, anfin, nou pas enn bon moman ansam, enn bon dimans. Nou amize ziska taler ankor, ena ankor pou ena pou vini la, bann frer, bann lafami. Se enn lokazion pou amize ansam, kouma Jean Gary ek so ti frer Dairon, oubien Manti ek so lafami. Bien kontan nou pas enn ti moman an fami, nou kapav sorti enn tipe. Mwa avek mo frer nou kontan zwe boul. Taler, mwa avek mo frer nou fer enn lakours. 11 er par la, nou manze, apre nou pou repoze enn tigit. Tipti ek osi bann gran ti atann sa moman la depi lontan. Kouma lamer inn ouver, bann zanfan la ena enn ti konze la, nou'nn desid pou pas enn ti moman ant fami a laplaz. Bann zanfan la osi pe profite. Tou bann prekosion saniter nou pe pran, nou pe res, nou gard nou distans avek bann personn. Morisien bien kontan pas enn bon ti moman laplaz. Azordi, bizin fer avek bann nouvo labitid saniter, me plezir la, li parey. 5 er azordi tanto, 148 130 dimoun ti fini download pas vaksinal COVID-19, dapre minister TIC. Operasion anrezistreman bann done li touzour ankour, dapre minis Deepak Balgobin. Dan bann akey yer, li finn tenir pou demanti sertin lartik lapres konsernan disponibilite bann pas vaksinal lor platform BeSafe Maurice. Nou ekout minis Deepak Balgobin o mikro Sarah Ono. Dan lakonferans de pres ki nou ti prezante avek le DPM, mo ti tre kler ki laplikasion BeSafe Maurice, pou nou kapav tir nou bann pas dizital vaksinal, li lor enn trial period. E nou ti dir ki nou pe input sa bann form la. Ou mazinn ou, nou ena plis ki 850 000 dimoun ki'nn fer enn doz, preske 800 000 inn fer de doz. Nou ena plis ki 1,6 milion lantre ki nou bizin fer lor enn sistem. Alor, li pran letan, li normal. Bann personn, par exanp, ki pena lakse a enn platform BeSafe Maurice, ki lor enn so smartphone, ki lor enn website, zot kapav touzour al dan bann biro lapos, Ena plis ki 100 biro lapos atraver lepei, ek bann ofisie biro lapos dan bann Digital Service Center pou asiste sa bann personn la gratwitman pou kapav download zot pas vaksinal. Me li malere ki mo remarke ki ena bann sertenn lapres, touzour antipatriotik, pou dir ki li pa pe marse, li koumanse lor enn fos not, e tou sa bann komanter la. Me bon, li enn pei demokratik, zot ena drwa dir bann zafer, me selman, mo invit zot dir bann zafer korekteman. Al Sheba rant dan listwar ek integre serk ferme bann seval ki'nn gagn de maiden. A swiv dan Saint-Mars, seval lekiri Ricky Maingard, gran favori lakours prinsipal lor 2400 met sa dimans la, ti exak o randevou. Li ti monte par Rai Jurawan ki pe ranport li so trwaziem maiden. Pa vreman enn trin k'ore swete sertin favori, mem si The Dazzler poursuit donc le pressing sur Padre Pio en tête de cette épreuve. Al Sheba suit plaisamment bien à l'extérieur de Patrol Officer, Bag of Tricks, Twist of Fate et Opéra Royal. Donc l'avantage toujours pour Padre Pio, Marshall Fox, puis il y a maintenant Al Sheba qui commence son effort. À 600 mètres de l'arrivée, Al Sheba, The Time is Now, peut-être pour lui, lancé par Rai Jurawan, mais bon, toujours en main, Al Sheba à l'extérieur de Padre Pio. Twist of Fate est assez loin, tout comme Bag of Tricks. The Dazzler tente d'en venir. Patrol Officer est lancé. Opéra Royal va passer, lui, à l'intérieur. Marshall Fox est battu à l'entame du dernier virage. Al Sheba, donc, en pleine ligne droite, est lancé par Rai Jurawan. Peut-être rendez-vous avec l'histoire, mais c'est pas gagné encore. Il y a Opéra Royal qui va bien conclure à l'intérieur. Al Sheba, Twist of Fate également revient bien. Al Sheba à l'extérieur. Al Sheba pour le doublé. Al Sheba réalise le doublé dans le maiden. Cette victoire d'Al Sheba, côté tactique, stratégie mise en place par l'entourage de ce coursier, mais rendre hommage également au jockey mauricien. Ça fait son troisième maiden après Man to Man en 2014, 2016, Parachute Man, 2021, Al Sheba, troisième maiden, il rejoint au palmarès donc le fameux Glen Hatton. E MBC pou kontigne zwe plennman so rol televizion piblik anver so bann telespektater. Ainsi, malgre bann lobstak ki'nn prezante, stasion Radio Televizion Nasional finn propoz lazourne Maiden Cup an direk lor so senn sportif sa dimans la. Nou bann zournalis finn asir bann prezantasion ek bann komanter an direk. Nou ekout Jug Gokool. Nou tou kone ki MBC reponn touzour prezan kan ena bann gro evennman sportif ou laktialite markant. E pou le maiden, la MBC ena enn long istwar avek le kours ipik. Malgre tou bann kontrint, malgre tou bann obstak, nou pa ti kapav les nou piblik tonbe. Donk MBC inn fer tou pou satisfer exizans tou lapopilasion ki swiv le maiden depi de nonbrez ane. Donk, nou reponn favorableman a lapel de tou nou bann telespektater e osi sirmont tou bann difikilte pou pa les le piblik et penalize. 90 nouvo ka Covid asimptomatik ek sink nouvo admision dan lopital ENT zordi, dapre dernie bilan Minister Lasante. 802 661 dimoun fini fer zot deziem doz vaksin, setadir 85 poursan popilasion Moris ki adilt ki deza vaksine kont Covid-19, ek kanpagn vaksinasion pou 15 a 17 an finn lanse dan lasemenn. Lapres etranze finn interes li o to eleve kouvertir vaksinal dan Moris. Dokter Zouber Jumai ti linvite lemision radio BBC Focus on Africa. Li finn partaz reset sa kanpagn reisi la ki kontraste avek bann lezot pei afrikin. Li finn osi soulign bann zefor gouvernman pou gagn bann vaksin opre plizier pei gras a bann bon relasion diplomatik ek osi bann mezir saniter ki'nn pran o bon moman. La campagne de vaccination de Maurice ti au centre de l'émission radio Focus on Africa de la BBC. Dr Zouber Jumai ti l'invité de l'émission e li ti solisite pou partaz lareset de sa sikse la. Our vaccination campaign in Mauritius is Nou kanpagn vaksinasion a Moris inn koumanse de zanvie 2021. Depi zanvie sa lane la, nou'nn deplway 1,7 milion doz vaksin. Nou'nn reisi vaksinn 85 poursan nou popilasion adilt. E sa semenn la, nou'nn koumans vaksinn bann 15 a 17 an. Interroge lor lafason dont le pei inn reisir tandi ki bann lezot pei afrikin zot bien lwin pou vaksinn enn nonb sifizan de personn. Le Dokter Zouber Jumai inn soulign bann zefor di gouvernman pou gagn bann vaksin. Our government took timely measures, sanitary-wise. Nou gouvernman inn pran bann mezir saniter dan moman apropriye, ena enn komite o nivo ki prezide par Premie Minis morisien ki fer de so mie pou prokir bann vaksin depi plizier pei. Nou gouvernman krwar dan enn stratezi de vaksinasion e finn fer de so mie pou prokir bann vaksin. Nou'nn itiliz plizier vaksin, ke se swa AstraZeneca Oxford e du Serum Institute of India, ou ankor Covaxin, Sinopharm, Johnson and Johnson, Sputnik ek mintnan Pfizer. Dokter Zouber Jumai inn osi soulign led ki Moris inn gagne pou gagn bann vaksin opre bann pei kom Lind, Lasinn, ainsi que la COVAX Facility. Li'nn konklir an soulignan ki Moris finn itiliz ladiplomasi vaksinal. Selon li, se ainsi ki le pei inn reisi pou vaksinn plis ki 80% de so popilasion adilt, e se pourkwa le to d'infeksion de COVID-19 dan Moris li feb. Mo retrouv ou apre piblisite. Ou ki kontan bon fromaz, ou pou kontan pou kone ki Bega, se pa zis enn bon fromaz cheddar. Bega, se osi enn gran variete prodwi de kalite pou tou bann lanvi. Bega cheddar, Bega sticks, Bega slices ek diber Bega. Avek Bega, ou pa pou rod lot apar Bega. Bega, 100% fabrike dan Lostrali. Sa ki'nn seye ki kone. Dat limit pou soumet return income tax pe koste. MRA konsey ou pa atann dernie ler. Apre deadline, ena bann penalite ki aplike. Si ou bizin asistans pou soumet ou return, servi fasilite e-appointment. Vizit sit web MRA, www.mra.mu. Ou kapav osi al lor MRA so paz Facebook. Ena boukou informasion. Nou redir, pa atann 15 Oktob. Ou pe komet enn ofans, ou pe anplway travayer etranze ilegalman, mo pe aret ou ek ou bann travayer. Lalwa dir ki ou pa gagn drwa anplway travayer etranze san enn permi. Lotorite pe veye e pou fer crackdown partou. Patron ek travayer etranze ki pena permi, zot pe viol lalwa. Zot riske pey lamann ziska 500 000 roupi e 5 an prizon. Pas par sime drwat, fer tou prosedir legalman. Sinon, patron ek travayer, zot plas pou dan prizon. Enn inisiativ du ministère du Travail en collaboration avec la PIO. Amnesty Scheme ki'nn met an plas par Labank Devlopman, sa plan soutien la, se enn mezir bidzeter ki rant an viger le 2 zilye 2021. Li prevwar ranboursman bann loan ziska 200 000 roupi ki dat de plis de 10 an. Ziska ler, DBM finn aprouv plis ki 600 aplikasion pou bann dimoun profit de sa plan de soutien la, seki totaliz enn som 47 milion roupi. Angazman ek promes Jean-Patrick Polydor, 174em pret Moris, ek Georges Othello, diak permanan, pandan enn doub ordinasion par Kardinal Maurice Piat dan Sainte-Croix, zot finn rann gras pou lapel ki zot finn resevwar pou akeyir lazwa pou servir lezot, dapre Kardinal Maurice Piat, ek transmet lespri lamour ziska lakrwa. Dan respe protokol saniter, sa levennman la finn reini enn nonb restrin fidel. Rupesh Nayojoda. Bann leker inn vinn enn dan sinplisite ek sarite pandan plizier letap ki reponn avek responsabilite a lapel pou akonplir enn mision, enn vokasion. De manm kongregasion spiritin, a lakel Per Laval ki ti viv pou bann pov ti apartenir, zot inn donn enn nouvo sans a zot lavi atraver lafors litani de sin. C'est dans le même élan de miséricorde ki Bondie apel Georges, apel Patrick. Li apel nou e li rod pou liber nou. Liber nou pou li montre nou lazwa de servir par amour, lazwa de suiv le Christ. Sa seremoni la inn deroule dan kontanplasion, lapriyer, pou ki Georges Othello, ordone diak permanan, ek Jean-Patrick Polydor, 174em pret Moris, integre zot vokasion dan lazwa pou servir. Zot lexperyans avek bann pli frazil inn amenn zot ziska sa promes la pou nepli kit zot. Deor dan Rwayom Ini, kriz karbiran pe agrave ek Leta pe bizin deplway larme dan sid-est pei. Bann militer ki pe terminn zot formasion expres ki zot pe gagne depi enn semenn, alor ki enn kar bann stasion servis britanik touzour asek dapre lasosiasion bann distribiter lesans. 200 militer parmi 100 sofer pou deplwaye lindi atraver pei pou kondir bann kamion sitern ek aprovizionn bann kiv. Nouvel letan, avan nou termine, sitiasion zeneral, detrwa niaz dan fli modere les pe inflians letan lokal par moman. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz aswar ek boner demin gramatin, avek ti lapli pasaze, prinsipalman lor parti est pei ek lor oter. Me kouver an zeneral pandan lazourne, pou vinn parfwa niaze lor bann terin eleve, avek bann ti lapli okazionel. Soley pou leve demin 5 er 47. Se lafin sa zournal la. Mersi, bonn sware e bonn semenn.